Akang'ambia mono kuna Dr. Fred Matiang'i na etwe kirogo kyobo deputy party leader ase party yetu ya Jubilee abangina na kimogoteba pasha ko monene mono na kitogo chigokwanira nga tiga abantu baitu bakole egetuge kurukunga voter registration ngwa mosongo igarege candidate ya ODM lienkoro 2022 North Mugirango ande na abakane tikurwelinga echame yekoro ku UDA na manyama bona abantu bancheranire gatobwatira no chimotwara ntubwate tiba elections me ya Nyamira ase gusiengima inyamira chire nyansiongo ekerenyo amona nyamaiya nande tuatebire ngana ki bono igani gotogo chikoboka mambia togende tuakere abantu bali bare in the United Opposition chikura lakini nande ekiama yeito kia Jubilee ekikere ngamo amone byama biribinde bire in the opposition ntogendera tukurigereria nga agekogera bo science rero botukimbororo nabo komanyanga inguga kare omotingu omokon ogochikwe we wanted the best to win ntodiko chigwanjire rionde ariete chingo kurukunga Isaka Tebe porwe ensemo ya North Mugirango na boldichikurororo pero gotwachiriga Nyamira abantu kurwa Kitutu abantu kurwa Burabu abantu kurwa West Mugirango ga na abantu kurwa North balia bago support echama ya Jubilee boteba iga igo tuli no mogoko ase chama ya Jubilee muisonde yaete Fred Okengo Matiang'i okoboko koba nere uguchikoira ebendera ya Jubilee ose obo president wa Kenya umwaka o 2027 na kimogote baba mintu Elia kabere to gwakira umusike Uhuru Kenyatta kabere president yetu na indole nero monene o Jubilee ngambia mono ose ngasi agenda tokokora ose echama yetu moroche ekero twairwa maskani ya yuno mugusi enseyonsi echama una Jubilee ere nene sane bwata abantu 7.1 million members bago chakoa Fred Matiang'i koboko umugusi na intwe tigatwe sokie tubwate chikura Elia kabiri tubwate e voters card unabasai Elia gatatu we like unaba member ba Jubilee tobe amo toire Fred Matiang'i tomosoki kurugusiga agende isuko achikori chikura na omwata yabono Elia gatatu igotogo chigosoa ebinyoroime kwelikia na koranga Fred Matiang'i nyolde chikura chinyinge kuruga gusi achikonyora chi milioni 2 achakire kuruga gusi gochibosyo ntobwate chikura chiba election chinke ase Nyamaiya ekerenyo na Nyansiongo igonare gotebya bamintu bali chinsemecho engakie nero to kworo Kimatiang'i nantu mwanchete nenchire yoka togo chikomoro kinantu mwanchete bali in the United Opposition chichama na butogo chigwakira chikura boka egentu tokorokanga UDA intoliko yakira kura nyoene yemo tororenga umwe abantu baito bachire busyo nabo bago chikogamba ose bunge ya Nyamira tochakirabo na inde ko bakolera iga monya guchandika wangu iga ngokora turi opinion poll ose togo chikoraga guchia olio tanga inose chiwodie nere togo chikogwera tororenga twa bokorere mirimo pako etire obeire MCA Dr. Geoffrey Nyanaro manyekanite kune ngasi ya Burabu ngo for Burabu constituency muchuo kolgyo boraiwa Burabu 2027 unandu chensi egendo twari ko kwanira na mangana grassroots engagements
as the Gen Zs ndobwate movement ekorukutele army yene movement yeri ekorenda Matiang'i. What has old us for now igen tukeria tubwatire ndobwate super election nande ndumenda mangana IPC ebatotega se chiward kiriki chipa election chire bantu mbaranza ku register chikura ige tukanyete chipa election chiere to answer registration igo by the end of December we will be reading countrywide igen tukele kutwari wote the youth and the Gen Zs. What we will start is the issue based campaigns chi campaign chaito ngakitogo chikochira door to door igonto kanyete bono buna Matiang'i etwekero keri kewo deputy party leader ne party yaito ya Jubilee ekamwanjira kwa presidential candidate irie bato ete green light igobono from next month bono ngo so the first season we will start a campaign in Nyamira County. We want to be a leading county in voter registration ige tokanyete by election yere tuanze kasi yaito. Asante sana lakini nataka clarify again kama umate registration of voters yege ndrete kerase except ward nechi constituency nechi county esichi by election chire igo Nyamira County ntobua ati registration ya Kerenyo Nyamaiya na Nyansiongo lakini ndengo sabatorenga akero tu akore by election on 27th ba koro registration igo totakete IBC error registration paka chi polling station chi polling centers ikiagara bone babwate osine center yemo in every ward esa abana batari kunyara kuikira because they need transport kwandara eto tegeje polling station abana ko bari rusa December baruka bagenda gali bari register bagenda nonya bali bakakare ko tanga Fred ta ichako bole di bantu bande chikura yaya tiga the best candidate ya wini ikono na kie kitu anjere na kie nonya na baiga baito bali United Opposition korengana ne research yega ndra to kokorwa gigo chikuikero mo area nende ntokorangana kitoko koranga ngo ya weneire erinda guchikurecho egekogera ntubwatu mu bisa twete ko rusigeti igaiga atoe egekwari chikura bana chigo chigwakwa na chiro chigo chikwachire Fred Okengo Matiang'i chinguru chia 2027 igo komoranje mwenyorenga ese igo to chagete bono wendera asi by election ye chiga kale igo bono kabororo naende tubwate si egera tochire chikure chiga ase chigwadi chiga isato egera Fred Matiang'i asa kubogambi bona iga ari bona karaga chigwikaga ari gotoka twabekire statement bona iga si by election kanya saba ntubona mana chu biri n'abantu korwe ligi yaito igo togotebanga moto support abantu baminto abantu baito mbara abange batanyare no kogenda kubwata voter registration ase kale mwerwe kurchi nyomba ko konya abantu aba elinde baike babwate chikura nande babwate noene ibande nonya na by election ye kale mo basa ko batiganga nyomba ngambali kwenyara mbali ko chikoika bachigwaka chikura igonko basorora muri means mobaire because by all means we must win this by election so that nali enjera yaito ko chimutwe erabe ge ko benyororo buya abaito asemole esegi nendoro abangina beka marunse okia bagaka baito bagende esegi nabamura baito moboke esegi ere businendoro omomuro ito talinto twamoleta igo twamoleta rwa chicheni sichikamuraga konyora asachire koligie kebarua agatebuna ira na gocha oiranire gocha ngakitogo koranto como bwate sia aire gendeke abantu ba minto abagaka betachi nyimbo ise konyo momuro itese egine ndoro tomo bwate sitobwekero geke abana baito bale isiko babwati gas abana baito baitirwe moroje buna abana baito bako ngento mwana agosoko ngento to chikurio mwana otobora igaba gaka bagusi irangerania mwesi pia bagaka mototebinga kitoko ba motochoke wabagaka kibaro muchini mogo choko muchi abagaka bagusi choka bamura baito choka chinyaroka chito choka abangina roba kaba muraba chire kabatara bwate bibande tebya bamuraba bwate abasubati obache to bwate bibande to bwate chikura to wekero mu muroyo ito Matiang'i. We are very bitter to wete bororo sana ekaro montago de na intu etoraga sakwaga ke enyamanga yakoraki yakora bokimake igo na intu 2027 inche onye genete nande ngosa babukingo tena Matiang'i ito mwana ito to tiga nande sabanya sae umongino wa abega go sabansa tisa botamba bangina Kenya gusiengima tobe togo sabira mamura baito buna bago soka bako gende segi na intu torende mechi abagaka moto bwate sito toiro mumuroyo naba mura baito morende morusi gwemeroso emorigere iri nane ntoriko goso garaba gusibako ende segi bako ende segirio
abana baito nabairoko boko abang'ina baito na intu chenda torende yeito tosokia abana baito chinyaroka abang'ina tosega abamuraba baito goika tobabeke ebirogo abagaka moto bwate sia bamuraba ono tiga basuke bosio voter registration nere gochigoto wotokonya elinde eri Fred gabo chigoto nekero kege kyo president 2027 onyora na ritora mokonye totachieti ko register ndogocha komokonya na ende gatugukwanira amang'ana yobomo bwomogusi abantu bamintu ganko batebinga gakamuranche obwato omwabo obwato koboko tiga tubwata no koboko no aneji by election ye chichirega iga ndubasa konyora nga UDA nere tanga inega iga seito oiso kogenda sebisa kubinde to konyora bintu bigokorekana gusiga ngana bigokorekana boigo tiga tubwatie united opposition abana bari bamintu batenene biroge biga bichi by election tiga tubakonye tuimokererie rieta rio mogusigoro nande tuimokererie abana bari baitu bakoboli chikura ase party yeiga Fred Matiang'i asale Fred Matiang'i gale ase united opposition tari UDA igo bono mokonyora omonto united opposition nere bweka tochigo support ase chikulechi ga chinke chigo chikogenderera ase omotienyi oyo igo chakire igo obomo bwomogusi na butogo chikogokwanera abantu baminto baborabu abantu baminto ba West Mugirango abantu baminto ba Kitutu Masaba abantu baminto ba North Mugirango no barega iga bonsi pi bagogete baigwete buya bagoteba ng'a obomo bwomogusi na butokorigia erinde eri na turanyare gokonya Dr. Fred Matiang'i kobe president ya Kenya omwaka o 2027 Yetan Josephine Nyarera oyo rigetio bochumbe bwa borabu naende bado rororo na inche nataka koirenga kieye eso wakabia se chama yeto ya Jubilee asokwa oyo minto Fred Okengo Matiang'i ribaga yogo chikoimukia bendera igoro ye party ase okolgichkura chiobo president 2027 naende mbiamono nanyana ase party leader yeto Excellency Uhuru Kenyatta asoko beka oyo minto gago abantu baminte nataka gotebaiga ntubu nabagusi twairuli bagali nene sana naba Kenya naende twairwo gwanchirwo konene tutabwenereti koligereri maiga incherende yonsi tubwenerete kobera amo naende tutachiramo naende toligincherende yonsi tonyorenga twabwatire ebibande nechi kadi chikura na kerekemo egere twebekanga 2027 naende omogusi andonsi asora ase Kenya yeito engima agwa sole kwanera abantu mole nabwo abo baratoke bakoruchingongo awao egere bonsi batubwati stobeli bo elimo ase safari yetu achakire bunabagusi ase ekeroge ketokoligia ekende ntobwate eba election cheito chanyamira chechibwoti chisato etokoboli abantu baitoiga ntorochenga endagere yaichoire mono ekolentwa na bali bagukama atokotebya abantu baitoiga endagere yaroki yachire yabakami enuragira lakini kamuranche muinyorenga ekura tora ake tare 27 chomotienyo yogo cho 11 nerera anyare kobe nene mono ase safari oyo minto Fred Matiang'i achakire Kenya ngima getoligerereti etagete komanyanga intubu no mogusi ngaitwa mubeka igonye gogotoka Nyansiongo ward gogotoka Kerenyo ward gogotoka Nyamaiya ward tigereria ebicheri yago chimotu ya 2027 egero ake kura ya oburia ase united opposition oliora tokororo ikiera ntuna otogotoka amangana UDA amangana Kenya kwanza intu ntori ororo nande abagusiba minto chinsembo chinde abante bakoberamo batareramo kaki abagusiba mintando onsi asimule twanje totareramo nande tochakire kitariki 27 ekero togochwake kureye ntonyoro umuntu togwakera bunantu Jubilee nonyanto bwati candidate buna abande baminto batebire boetera ase research yego scientific research gokoru igo korumukia abasai moetana neritukeria 2027 mokonya abantu baita bagotubache bonsi bana bali ba disability bache gwaka ekureye mbiya mono.